Ya entendí. Una ayuda es vital de tu señor el infernal. Mira las reseñas de tu papá. ¡Grande! ¡Lobo! ¡Sí que dudas! El pentagrama voy a golpear. Un guapapum a la casa. Un cordero es lo que yo suelo cobrar. ¡Pero los dos puestos tendrás gracias! En vez del mozo ahora tienes al chef. Todo el menú completo gratis también. Te haré ganar porque yo decidiré. Espumantes y manjares para empezar. ¿Quién estuvo siempre en pie? Como monja sido piel. Te hace reír casi para llorar. Su increíble productor. Día a día siempre estoy su amigo hotelero soy. ¿Quién fue el que destapó sus caños hoy? ¿Qué? Eres mi héroe tierno. Me siento honrado de tener tu amistad. Eres la hija que no tuve jamás. ¿Qué? Me importas aunque no te pude engendrar. ¡No la toques! Mira qué curioso, si quieres dime pa. Dicen que cuando buscas ayuda, ve siempre por donde haya menos duda. Yo digo que para consolarte no hay mejor ayuda que el bote de un ángel. Que casualmente mi pariente es. Y aunque es triste a veces tu papá, confías con él porque elijas bien a tu familia. ¡Un montón de patrañas! ¡Se preocupa mi canción! ¡Yo la empecé! ¡Estoy cantando y la terminé! ¡Es un Sé quién, mírenme. Sé que estaban esperando.